Dai, dai. Vai, vai. Sì. qua, vien qua. Io tre, io tre. Questa qua. Dai, Dani, dai! Vai! Cosa stai facendo? Davanti, Dani, davanti! Dai, Dani, spòstate! Bravo! Aspeta. Pepe! Dai, Dani, dai, su! Dai, dai! Dai, Nicky, dai, su Daniele, su Daniele, vai! La fasa, no? Bravo! Dai, bati! Dai, no, perso. Sì. Ah, 9 secondi. 5, 4, 3, 2, 1. Eco, vai. Andiamo ragazzi, su. Bravo Marco! Bravo! Quanto avemo? No, ma quanto sta facendo? Bravo! Bravo Lucio! Due ball. Buona, buona. Là, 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 là. Via. Dai, Marco! Sempre tuo!